Shalom, mejuah-juah, perpulungen Tuhan, warga GBKP, i ja pe kam ringan, jumpa ka kita i bas Pekan Doa GBKP tahun 2021, enda berngi ntah pe wari peduaken. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami ku adepenNdu Dibata si Mada Kuasa, malem ate kami, ermengkah ukur kami erkiteken luar biasa kuasaNdu nandangi kami. I bas kesempaten enda ate kami tole ndengkehken sura-suraNdu, kataNdu man kami, ngerana Kam, sebab kami kerina enggo sikap ngalokenca, gelah tuhu-tuhu kataNdu e ringan dingen banci ngkuasai kami bage pe ipakeken kami kebenaren kataNdu e. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, i bas gelar Tuhan Yesus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi oratenta i bas Pekan Doa wari berngi peduaken enda ibuat i bas Epesus 6 ayat 18 seh ayat 20. Epesus 6 ayat 18 seh ayat 20, bagenda nina Kata Dibata, "Bahanlah si e kerina alu ertoto mindo penampat man Dibata, ertotolah i bas bukuna alu kuasa kesah. Erkiteken si e erjaga-jaga dingen tutuslah kam i bas ertoto. Ertotolah rusur guna kerina anak-anak Dibata. Janah ertoto pe man gunangku, gelah ibereken Dibata man bangku kata-kata si payo adi aku ngerana. Dingen gelah pang aku ngerana dingen mpetangkas rahasia Berita Si Meriah e. Sebab guna Berita Si Meriah e maka aku jadi utusen Dibata, janah ipenjaraken pe. Ertotolah kerna aku, gelah pang aku ngerana kerna Berita Si Meriah e bagi arusna aku ngerana." Shalom, mejuah-juah perpulungen Tuhan, ja pe kam ringan warga GBKP. Temanta i bas Pekan Doa sekali enda e mekap erjaga-jaga dingen tutus ertoto. Perpulungen kekelengen Tuhan, adi iterjemahken mungkin temanta enda ya, mungkin agak ndekah kami sitik ndai ngerana. Adi iterjemahken alu manjar-anjar ntah pe iukal alu manjar-anjar temanta enda, berarti lit i je semacam kelemahenta, kerapuhan manusia, ketidakberdayaan, la ergege. Ertina kelangasupen, adi Ole Hallesby, sekalak teolog Norwegia ngataken, ketika engkau menempatkan doamu di lingkaran kerapuhanmu, maka di situlah engkau memaknai doa yang sebenarnya. Maka kepeken ertoto enda ertina ngataken bahwa kita enda lemah, la ergege, tidak berdaya. La lit kemampuanta, la lit kengasupenta. E maka nina kami mereken pemahamen alu sudut pandang kami, tema enda erjaga-jaga dingen tutus ertoto berarti berada dalam sudut pandang kelemahan kita. Ertina kai perpulungen Tuhan adi sinen Epesus pasal 6 enda, Epesus bindu 6 adi sinen ayat, mulai ayat 10 ya, seh ayat 17 enda berarti adi perikopna saja me enda kam enggo sieteh. Senjata si ibereken Dibata. Senjata si ibereken Dibata enggo me sieteh enda ras-ras, enggo me enda rusur sioge, maka selain kita ibereken keterkelinen, bage pe ibereken Kata Dibata sebagai senjata man banta, kepeken senjata-senjata e kerina si ialoken kita kalau tidak didoakan. Adi la kita erpengendes i bas toto guna makeken senjatanta e, tentu la lit gegehna. Kata Dibata e uga kin pe mantapna, uga kin pe sikapna isehken. Tapi uga kin pe rusurna kita ngoge Kata Dibata, menghapal Pustaka Si Badia, adi la rikut toto i je, tentu tidak ada gunanya. La erguna, la ergegeh, la mereken manfaat man banta, perpulungen kekelengen Tuhan. Ertina i bas kesempaten enda ikataken ayat 18 kataken bahwa bahanlah si e kerina alu ertoto. Semua yang sudah kita kerjakan, pelayanan kita, hasil pembacaan kitab suci, hasil kita megiken Kata Dibata, hasil kita ndahiken kerinana alu semangat ekstra, kai kin pe e benaken arah toto, dungi bas pertoton. Berarti doa itu adalah semacam kunci kehidupan kita. Kunci itu adalah pembuka dan penutup. Adi buka, adi pintu da kam, adi ateta nutup, lit kuncina. Adi ateta buka, lit kuncina. Bage dage. Berarti doa itu adalah kunci pembuka dan penutup. Masuk ateta ke rumah, buka pintu rumah, lit kuncina. Ndarat kita rumahta nari, ku darat, Lit kunci penutupna. Ertina lingkaren si bage me harus ipahami engkai maka kita isuruh ertoto perpulungen ni Tuhan. Ertina ikataken i jenda maka Kata Dibata, keselamaten ras si debanna si enggo ibereken Dibata man banta, jaga si e kerina melalui ketutusenta ertoto. Adi ningku rusur menafsirkenca, lewat doalah sebenarnya kita bisa mendengarkan firman Tuhan secara langsung. Lang adi Kata Dibata si begikenndu sendah, mungkin saja multitafsir kam. Mungkin saja banci erkiteken la akapndu sedap, la akapndu sikap. Tapi melalui doa, perjumpaan secara nyata, dalam arti kata penggejapen secara nyata si igejapkenndu perjumpanndu ras Tuhan, je enggo banci langsung kam megiken Kata Dibata, i bas Dibata nari, i bas sumber Kata Dibata, e me kap Dibata. Dengan kam bercakap-cakap dengan Tuhan. Berdoa itu bukan sekedar meminta. Ertoto labo terjeng bandu daftar pemindonndu man Tuhan, lang. Ertoto e menjaga hubungenndu ras Tuhan. Menjaga koneksindu ras Tuhan. E maka nina ndai temanta erjaga-jaga berarti masih rentan kita untuk berpisah dari Tuhan. Masih rentan kita terkena serangan iblis. Masih rentan kita terkena godaan-godaan. E maka harus terus dijaga itu semua melalui doa. Lingkaran kehidupan kita yang mendekatkan kita kepada Tuhan, si ngerembakken dirinta ras Tuhan, pertoton. Jadi nina ngatakenca perpulungen Tuhan, sembaba kal nge kerina. Adi nina ngatakenca ayat 17, "Alokenlah keterkelinen jadi topi waja, Kata Dibata jadi pedang, i bas kerina pertoton ras pemindon," berarti harus enda ijaga. La banci pulah, la banci sirang i bas kegeluhenta. Paulus mindoken gelah perpulungen ertoto tiap waktu i bas kuasa Kesah, dalam kuasa Roh. Artina ngatakenca, boleh-boleh saja komat-kamit bibir kita. Tapi apakah komat-kamit bibir kita itu sudah benar-benar dari dalam hati, hasil dari dorongan Roh Kudus? Berarti berdoa itu bukan perkara gampang. Berarti ertoto e labo terjeng komat-kamit biber, labo terjeng lip service, lang. Tapi berdoa yang digerakkan oleh Roh Kudus, si idorong oleh Kesah Si Badia, si e me banci kita terus mengkoneksiken dirinta ras Dibata si mpuna kegeluhenta, janah sieteh kai kin sura-sura si mpuna kegeluhenta, janah la terjeng sura-sura si mpuna kegeluhenta e ngenca perlu sieteh, kita pe perlu mpebetehken sura-suranta man bana gelah konek, nyambung. E maka alu bage, la ateta sirang ras Dibata, e maka suruhna kita terus erjaga-jaga. Sebab rentan denga kita, lemah denga kita, rapuh denga kita. Manusia itu makhluk yang rapuh. Manusia itu makhluk yang tidak kuat, dia butuh kekuatan. E maka perpulungen kekelengen ni Tuhan warga GBKP, erkiteken pertoton, e me salah sada pelayanan perpulungen paling penting, berdoa di dalam Roh, berdoa dalam kuasa Roh Kudus. Ertina ngatakenca pertoton e labo terjeng man banta, tapi man serayan-serayanta pe arus ertoto. Engkai maka arus totoken serayan, Pandita? Enda ndai me temana erjaga-jaga. Serayan erjaga kerna tendindu, kam pe arus njaga serayanndu arah totondu. Karena serayan itu bekerja untuk pelayanan bukan hanya untuk dirinya, tapi untuk kebaikan jemaat. Kebaikan jemaat itu apa? Kebaikan Tuhan. E maka harus terus ijaga alu tutus ertoto. Me logika kal nge situhuna. Bage pe teraloken kita secara perasaan, la terjeng logika. Jadi ertina ikataken i jenda, adi la lit toto, perpulungen la banci erban kai pe. Kalau tidak ada doa, kai kin pe gelarna, apakah pelayanan maksimal, kata Dibata enggo sikap sialoken, kalau tidak melalui doa, tidak bisa perpulungen itu secara maksimal menjalankan apa yang seharusnya diinginkan Tuhan. Kerinana e banci nggeluh arah pertoton. Luar biasa kal e. Doa itu merupakan privilege, sarana istimewa yang Tuhan berikan bagi kita. Labo jadi pandita maka kita istimewa, labo jadi pertua diaken, labo jadi senior bas gereja maka kita istimewa, lang. Yang membuat kita istimewa, si erbanca kita spesial adalah doa. Doa adalah media yang Tuhan berikan bagi kita untuk berjumpa dengan Dia. Jadi pandita pe lo pernah ertoto, jadi pertua diaken pe lo pernah ertoto, emeritus lo pernah ertoto, man kai? Berarti tidak mengenal Tuhan dengan baik. Artina, pertoton senjata paling ampuh. Ndai kata Dibata da kam katakenna sebagai pedang. Ma bage dage. Keterkelinen ikatakenna topi waja, tapi yang paling ampuh itu, untuk itu semuanya, di atas itu semuanya, bukan tidak perlu kata Dibata sebagai pedang, labo maka la perlu Topi waja sebagai keterkelinen labo maka la perlu, tapi si mengampuhken, kai kin enda bahasana. Si erbanca lebih ergege e me kap pertoton, senjata paling ampuh i bas kita ngelawan kuasa gelap, kuasa setan. E maka rusurlah ertoto alu la erngadi-ngadi i bas kuasa roh, dalam kuasa roh. Engkai maka kita harus ertoto dalam kuasa roh? Erkiteken pertoton e pekerjaan Roh Kudus. Bandingken Roma 8 ayat 26, banci kari cekndu. Erkiteken seh kal pentingna teridah arah persinget Paulus man perpulungen, gelah erjaga-jaga i bas pertotonna alu pemindon si la erngadi-ngadi. Sebab memang keterhubungenta ras Tuhan la ngena ate Iblis, sirangkenna atena kita. Jadi, totoken anak-anak Dibata, totoken ka pe serayan-serayan Dibata, jeng maka terkoneksi. I bas kita notoken anak-anak Dibata, sitotoken ka serayan-serayan Dibata i bas ingan si deban, gelah serayan-serayan Dibata e banci kompak ka ras perpulungen-perpulungenna. I bas kita notoken serayan Dibata, notoken perpulungen kang kita. Ula kari siakap, "Pendeta me da kam, beluhen nge pendeta ertoto." Tidak ada orang yang pandai berdoa. Adi ningku ngatakenca, semua orang bisa berdoa. 5 tahun kami kuliah teologia, tidak ada mata kuliah doa. Adi mpalos begu lit, berarti semua orang bisa berdoa. Bukan pendeta Melele saja yang bisa mendoakan orang supaya sembuh. Bukan kakak kami pendeta Nini Bruce Tepu, bukan, semua kita bisa. Asal kita percaya kepada kuasa Tuhan itu yang memberikan kekuatan yang tak terbatas bagi kita. Sebab perpulungen ni Tuhan, kita erjaga-jaga, njaga serayanta, njaga perpulungenta, njaga gerejanta, terlebih-lebih engkai maka kita arus tutus ertoto, njaga hubungenta ras Dibata. Sebab rentan denga kita, lemah denga kita. Selamat ngikuti pekan doa, setia kam ngikuti pekan doa, gelah alu bage i bas kam ngikuti pekan doa enda terhubung kita terus ras Dibata si empuna kegeluhenta. Amin, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, ngingetken kami maka harus terus kami erjaga-jaga arah pertoton kami, gelah alu bage terhubung kami lalap ras Kam, la kami sirang ras Kam, sebab rentan denga kami ipesirang Iblis e. O Tuhan, sampat kami, pegegehilah kami, terutama bas kami ngaloken kataNdu dingen makekenca i bas kesempaten enda. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, alu meteruk rukur isehken kami, i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin.